Канаш районӗнче улттӑмӗш хут йӑлана кӗнӗ хоккей турнирӗ иртет. Ҫулсерен ӑна пирӗн ентеше, ҫар генералне Николай Михайлова халалласа ирттереҫҫӗ. Канаш районӗнче шутласассӑн турнирсем питӗ нумай иртеҫҫӗ. Анчах та вот ку турнира пуҫласа яраканӗсем Сурӑм ял ҫыннисемех тесе шутлатӑп. Администраци енӗпе шутласан эпир поддержка паратпӑр, но анчах та пирӗн хамӑр вӑйпа кӑна кун пек нумай турнирсене ирттерме йывӑр, ҫавӑнпа та пуҫласа яраканӗсем, ертсе пыраканӗсем Сурӑм ял ҫыннисем. Ахальтен мар ӑна нарӑс уйӑхӗн 23-мӗшӗнче ирттерсе патшалӑх хӳтӗлевҫисен кунне пӗтӗм ялпа паллӑ тӑваҫҫӗ. Нумай ҫул халӑха пӗр тӗллев тавра пӗрлештерсе хоккей вӑййине ирттерме Андрей Павлов пулӑшать. Николай Михайлович вӑл ӗнтӗ пирӗн хамӑрӑн ентеш. Ҫарта службӑра тӑнӑ чухне те сахалтарах вӑл отпускне анчах килсе кайнӑ пулнӑ. Кайран те вот вӑхӑт иртнӗ май ҫак генерала тухрӗ ӗнтӗ вӑл пулсассӑн вара вӑл яла та килме пуҫларӗ ӗнтӗ, вӑхӑт пула пуҫларӗ ун чухне ун. Ну, ҫарта ҫаршӑн ӗнтӗ хӑйӗн сывлӑхне нумай панӑ пирки ӗнтӗ вӑл чирлеме те пуҫларӗ кайран ӗнтӗ илсессӗн. Ҫавӑнпа вӑл пирӗнпеле сусетлах пурӑннӑ. Кунта илсессӗн яла килсенех пӗрмаях кураттӑмӑрччӗ, калаҫаттӑмӑрччӗ. Тӗрлӗрен пулӑшусем кирлӗ пулсассӑн яланах ун патне вӗрентнӗ вӑл. Никама та шутлап пире анчах мар, ялӗпе никама та нихҫан та нимпеле те мӗн туман, яланах пулӑшма тӑрӑшнӑ. Мӗнпур ыйтусемпеле пирӗнчен уйрӑлса кайсассӑн те вӑл пулать, иккӗмӗш октябрьте пулчӗ. Вара эпир ҫавӑн пек ытти ҫулсем хамӑрах выляттӑмӑр чӗнче хоккейӗн та район турнирӗсем тунӑ пулнӑ. Вара ял-йышсене, тӑванӗсене пӗрле пуҫтарса калаҫса ҫавӑн пек ыйтрӑм ӗнтӗ вӗсенчен. Айтӑр йӗркелетпӗр тесе ҫавӑн пек турнир. Ун пек хатӗрлемен пулнӑ-ха та мӗне те пулсан пуҫласа яма питӗ ҫӑмӑлах та, йывӑрах та пулмарӗ патӗнче вара пурле пӗр ҫак ялйышсемпеле калаҫрӑмӑр, хоккей вылякансемпе, тӑванӗ пӗлӗшӗсемпеле. Ҫавӑнпа эпир шутласа калаҫнӑ хыҫҫӑн те мӗнле те пулсассӑн вӗт-ха вӑл генерал сӑмах вӗт калама шутласассӑн эпир шутлап яла ӑна пытарма та эпир ялта пытарнӑ, эс килсе-ха пытарнӑ чухне пултӑр. Вот вӑл тӗллев патне вӗт-ха пырасӑр ялтан генерал, генерала пуласси вӑл хай вот вӑл калама вӗт-ха вӑл милле кармашса ҫитмелле мар пек ҫӳллӗ тӳпере тенӗ пекех пулать. Ҫавӑнпа эпир вара ҫак пӗрремӗш ҫул пуҫласассӑн уже пичӗ улттӑмӗш ҫул пулать ӗнтӗ. Кашни ҫулах эпир Ҫӗр ҫарӗн кунне паллӑ тӑвас тесен те халь мӗнле калаҫҫӗ, ҫӗршыва килекенсен кунне тӗрӗссипе каласассӑн пирӗн ҫӗршыва мӗнле калаҫҫӗ-ха пирӗн нашей стране у нас нет друзей, только армия и флот друзья тесе каланӑ. Ҫавӑн пирки ӗнтӗ эпир тоже ун ятне асӑнас тесе ытти вӑрҫӑра пуҫа хунисене асӑнас тесе кунта пирӗн Афган вӑрҫинче те пуҫа хунисем пур. Вӗсене те пӗрле-пӗрле авланса ҫак Николай Михайлович генерал ячӗпе ӗнтӗ кашни ҫулах турнир ирттерме тӑрӑшатпӑр. Кашни ҫул пӑр ҫинчи тупӑшӑва тӗрлӗ ялти ушкӑнсем хутшӑнаҫҫӗ. Кунӗнче Энтриел, Вӑтакас Кипеч, Шӑркас тата хуҫасен ушкӑнне. Ку турнир ӗнтӗ эпир уже миҫе калас, мӗнле калас, виҫҫӗ, тӑваттӑм, тӑваттӑмӗш ҫул ӗнтӗ ирттерсе пыратпӑр. Ну, так-то улттӑмӗш ҫулах ҫитсе пырать уже. Туса пыратпӑр майӗпе, ун ҫипе коробка урӑхчӗ. Хаҫен коробка пӗлтер тусан инициативный бюджетированиепеле. Эпӗ выступата аслӑ ут командишӗн. Ку ӗнтӗ ҫак вӑйӑсене ирттерни вӑл пире ҫамрӑксене пуласлӑх шутлатпӑр. Вӑл сывлӑх, самое главное, килте ларсан не пулмасть калас. Ачасем, ҫамрӑксем пурте хутшӑнаҫҫӗ ҫак ҫак вӑйӑсене. Ну, ял ҫӗкленсех пырать. Пирӗн Кӑшнур ял поселени шутлас ҫӗкленсех пытӑр кун пек турнирсене кашни ҫулах ирттерес. Спонсорсем пулӑшсан. Ну, кашни хӑйӗн кӑмӑл пулсан, чунтан-чӗререн кӑвар тапсан малашлӑх та пырӑн пулать, кунта та ял ҫӗкленет, сывлӑх та пулать. Я являюсь капитаном любительского хоккейного клуба «Гранит». Наш клуб он был создан еще нашими дедами, так скажем. Дату конкретно я сказать не могу, когда, но это было давно уже. Первую игру сыграли с командой «Аслот». Это, я так понимаю, деревня Ширкасы представляет команды из деревни Ширкасов. Соперники сегодняшнего турнира очень достойные, все хорошо играют. Думаю, всем сегодня придется побороться за кубок. Ӑшӑ сӑмахпа аса илеҫ Николай Михайловича ҫывӑх тӑванӗсем. Пирӗн кил-йышра аслисене хисеплесе, йӑх тымара асра тытса ун пирки ӑруран ӑрӑва каласа параҫҫӗ, пӗлтерет Рима Михайловна. Удивительные люди работают у нас в деревне и живут, и трудятся, и умеют чествовать своих героев. Николай Михайлович родился, вырос в этой деревне, был хорошим учеником, очень трудолюбивым, занимался спортом. И ушел он в ряды советской армии, как говорится, добровольно поступив в Камышинское военное училище, что он окончил с красным дипломом. Дальше пошла его военная служба. В 11 местах он работал. Окончил академию имени Фрунзе. И его путь от курсанта до генерала армии. Он командовал полком стратегических войск Российской Федерации, служил честно, добросовестно. В то же время был очень простым, очень гостеприимным, очень любил свою родину. Не было года, чтобы он не приезжал сюда, на родину. Ҫемьере аслӑ пичче ялан ертсе пыраканӗ пулнӑ. Эпир пур ӗҫе те унран вӗренсе пынӑ, аса илет шӑллӗ Валерий Михайлович. Ертсе пыракан теҫҫӗ чӑваш вырӑсла каласан лидер теҫҫӗ. Ҫемьере вӑл пӗртик ертсе пыраканни пулнӑ. Мӗншӗн тесен эп унран кӗҫӗнреххи, чут кӗҫӗнреххи пулнӑ та. Эп унтан 3 ҫул кӗҫӗнрех. Вӑл пирӗнпеле йӗркелесе мӗн туса пынӑ. Аслӑраххисем тухса кайнӑ пин уже вӑл вӑхӑтра. Эпир пин вӑхӑтра. Пире вӑл пулӑшнӑ, да, и мӗнле калас пать. Пурнӑҫра мӗн тунӑ чухне вӑл пире ҫав хӑй пирӗнпе пӗрле пурӑннӑ чухне, мӗнле пирӗнпе пӗрле пурӑннӑ чухне калас пать. Эпир ӳснӗ те тухса кайнӑ, ӳснӗ те тухса кайнӑ. Вӑл ӳссе мӗн туса кайнӑ чухне эп вӑл тухса кайнӑ чухне эп ҫиччӗмӗш класра пулнӑ. Вӑл мӗн туса кайнӑ пулнӑ. Вӑл ҫавӑн чухне эп ҫиччӗмӗш класра пире йӗркелесе тӑн кӗртсе пынӑ. Михаил Ефимович хунеҫе ман Лидия Кирилловна хунеме питӗ ӑшӑ кӑмӑллӑ, лӑпкӑ, хытӑ ӗҫлекен, ҫав тери хытӑ ӗҫлекен ҫынсем пулнӑ. Ачисене те ҫавӑн пекех ӗҫе пӗчӗкрен хӑнӑхтарнӑ. Ну, Кольӑн ҫулӗ тесен каласан ӗнтӗ пӑтӑрмахлӑ, йывӑр пулнӑ тесе каласшӑн эп. Мӗншӗн тесен ача нумай. Колхозра ӗҫленӗ вӑхӑтра пысӑк шалу пулман, ӗҫ кунӗпеле. Кайран 12 тенкӗ пенсипеле тӑрантарас пулнӑ, пӑхас пулнӑ ачасене. Вӑл, конечно, ҫемьене ҫӗклеме вӗсене те питӗ йывӑр пулнӑ тесе шутлатӑп эп. Ну, маттур. Вӗсем алла усман, пуҫа усман. Хытӑ ӗҫленипе ачасене пурне те тӳрӗ кӑмӑллӑ, пысӑк йӗркеллӗ ҫул ҫине тӑратнӑ вӗсене. Ну, Коля вара вӑл шутлап та ҫиччӗмӗш класс хыҫҫӑн, Кшнури хыҫҫӑн Энрияльне пынӑ та. Хальхи вӑхӑтри пек автобуспа мар, вот Валерий Михайлович тоже Энрияль шкулне пынӑ. Автобус пулман, ҫанталӑк хитре-и, усал-и, юр ҫӑвать-и, ҫумӑр ҫӑвать-и, лачака-и унта, ҫил-тӑман ҫавӑрттарать-и. Ҫав ултӑ ҫухрӑма унталла та кунталла та ҫӳремелле пулнӑ. Кунта вӑрман витӗр каян хырман та может, йывӑр ҫулпала пуҫа уҫса ларман, хӑраса тӑман. Ҫавӑнпа пӗчӗкренех вӗсем питӗ ӗҫпеле туслашса ӳснӗ. Ну, малалла вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн та лайӑх командир пулнӑ вӑл тесе шутлатӑп. Ҫавӑн чухлӗ награда, ҫавӑн чухлӗ хисеп грамотисем илме май ҫукка. Ӑна ҫӗршыв шайӗнче пысӑк вырӑна хунӑ. Ахаль мар Ельцин хӑй аллипе ӑна пысӑк награда парса генерал-майор ятне те Мускавра Кремле чӗнсе хисеп тунӑ. Ял-йыш та Николай Григорьевичпа мухтанать. Эп таҫта аякка та ӗҫлеме ҫӳреп, ют ҫӗршыв ҫыннисемпе те тӗл пулап, пуринпе те таҫта та мухтанап, что пирӗн ялта, пӗчӗк ялта генерал ҫуралса ӳснӗ, генерала ҫитнӗ. Вот ҫавӑншӑн халь вот унӑн ячӗпе питӗ мӗн, ну, пур ҫӗрте те мухтанап вӑл ҫынпа эпӗ. Таҫта та, Мускавра та, Северта та, урӑх ҫӗрте те, таҫта та. Турнир кирлӗ пире. Мӗншӗн тесен Константин Аркадьевич каламарӗ, он ывӑлӗ те кунта вылять, ман ывӑл та ҫавӑн пекех вылять. Уже пирӗн семейный играть, пирлик ҫавӑн пек ӗнтӗ. В общем, турнир кирлӗ, чем ялта йӗре кӗссе ҫӳретчен, мӗн тӑватчен, вӑл кирлӗ бала. Хоккей бала, футболта. Пирӗн ял команди кашни ҫулах вылять. Ҫакӑнта каҫхине килсессӗн ҫутӑ кунта хоть так тӑхӑнмалли, кунса тӑхӑнмалли, разминка тума, мӗн тума ӗнтӗ лайӑх. Малтан хӗрарӑмсем тухаҫҫӗ, ман арӑм та ҫакӑнта ярма вӗренчӗ. Николай Михайлович пирки мӗн калас килет ман, ӑна каланӑ-ха ӗнтӗ. Вӑл вӗренет ун чухне военный училищӗра, килнӗ курсант. Кунта ҫулла ӗнтӗ ман мӗн пӗле, хӑйӗн юлташӗ ӗнтӗ ман дядя Семенов Валерий. Ҫулла пычӗ те Мотоциклсем ларчӗ, айта шывак мизе капрӗ. Шепӗн техника кумбикки, школа каймас, пӗр пиллӗкре пуль. Пӗвеленӗ ҫак ту ҫырма пур пир нас тут, ҫанта карӑш, карӑш те мана калаҫҫӗ, Женя, сисме пӗлетни, эп калап, пӑртак пӗлеп те, час вӗренте пӗртеҫҫӗ. Иккӗш шутрӗҫ те мана, ҫамми сулаҫҫӗ, пӗвене переҫҫӗ. Шыва-и? Шыва, ага. Шапӑл-шапӑл тӑвап та, ага, путма пуҫлап туртса кӑлараҫҫӗ. Лараҫ, лараҫ, куса тепре тытса береҫҫӗ. Вот ҫам пек вӗренчӗ. Константин Аркадьевич калать, что эпир унпа Мускавра та, Северта та мухтатпӑр. Вот генерал кашни пулмасть те, ҫам пекки. Сӑмахран каласан, Анат Сурӑм ялӗнче ҫеҫ мар, Канаш енӗн кашни ялӗнчех маттур ывӑлӗ-хӗрӗ ҫинчен мӗн те пулин аса илмелли пурах. Хӑшӗсем ӗҫпе мухтава тухнӑ, теприсем Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлесе паттӑрлӑхне кӑтартнӑ. Границӑра хам служить тунӑ. Мӗнле пурнӑҫ иртни, ну, кама спорте калаҫҫӗ, ҫав граница, граница теҫҫӗ. Йывӑррине пӗлетӗр. Йывӑррине пӗлеп, да. Пурте ҫывӑрнӑ эпир, охранять тунӑ. Хамӑр чикӗне. Ну, вӑл енчен мар. Малтанах ман шухӑш пулнӑ ҫакӑн пек как-то палӑк хӑварас тесе. Да, вот, вот ҫавӑн пек палӑк хӑварас тесе шутларӑмӑр да, вот. Ну, ял, а пурте ҫук ӗнтӗ, конечно, вот так. Тав тӑваҫҫӗ ӗнтӗ сире ҫавӑншӑн. Тав тӑваҫҫӗ. Пурте ӑнланаҫҫӗ пулсассӑн лайӑх. Музей ҫурчӗн пӳлӗмӗнче пире Константин Михайлович Кольцов поэт-фронтовик пурнӑҫӗпе тӗплӗн паллаштарчӗҫ. Мы с вами находимся в музее Константина Кольцова, поэта, фронтовика, известного человека, члена Союза писателей посмертно присвоенный, и находимся в доме, действительно подлинник дома. Этот дом перенесли с места, то он находился по улице Кольцова в честь его имени. Здесь мы видим на столе фотографию в день открытия музея. День открытия музея. Около музея собрались самые близкие родственники, и все они присутствовали на этом мероприятии. Было очень интересно и очень торжественно. В его стихотворениях звучит «Самое дорогое для меня и для всех участников Отечественной войны – это письма. Письма от своих друзей, товарищей, службы в рядах вооруженных сил Советской Армии. Его направляют в Муромское военное училище. После курсов, кратких курсов, ему присвоили звание лейтенанта. И он на фронте в Карелии. Конечно, тӑван ҫӗршывӑн аслӑ вӑрҫипе пӗртӑван Христав, Павел Василий тата Константин Кольцов тухса кайнӑ вӑрҫӑ хирне. Все братья четверо не пришли с поля боя. Константин знаменит тем, что он всегда писал стихи, отправлял свои стихи своим друзьям в редакции разных газет и журналов. И самое главное, что он настолько был влюблен в свою родину. Я хочу привести такие слова. Это был в 1943 году, а в 1941 году они получили «Жди меня» стихотворение Симонова. Это стихотворение они знали наизусть, и он, конечно, писал и своей девушке. И последние слова его были «Я приду домой в расцвете сил, когда будут цвести сирени и черемухи. Жди меня». Мы уходим, очевидца, оставляя память пламя. Не забудьте наши лица за весельем и за делами. Познакомился с девушкой. А как это случилось? Раз он командир разведгруппы, в его группе один парень очень был замкнутый, ни с кем не общался. И он подошел, что с тобой, как дела, что? И узнал, что у него нет родителей, и узнал, что у него только сестра, и от сестры нет писем. Он попросил адрес этой девушки, сестры. Узнал, и стали переписываться. Так началась такая любовь, что пером не описать, как говорится. И все эти письма мы сохранили, мы получили из Карелии. Хочу сказать сразу, благодаря Елизавета Константиновна рядом с нами стоит, провела урок, открытый урок, сколько кустов, сколько деревьев она посадила, сколько неизвестно там чего-то по математике сочиняя, и, конечно, через интернет. И дочь той девушки, с кем он переписывался, узнала адрес. Где же все-таки он переписывал, откуда родом. И получили электронное письмо. Елизавета Константиновна, учительница нашей Кошнаройской семилетней школы, она из этой же деревни. Она очень много сделала для того, чтобы запомнили нашего земляка. Она со своими учениками посадила сад, парк. И если посмотреть на этот парк сверху, выглядит как Константину Кольцову. Мы с Римой Михайловной уже тесно контактировали. Постоянно. И вот написали Людмиле Федоровне, Федоровне письмо, обратное письмо. И вот мы Простите. установили связь с ней. Она нам писала, мы писали, мы ее пригласили на столетие, на столетие открытия, а, нет, на столетие Константина, Константина Кольцова. Она не смогла из-за здоровья приехать. Ну вот так. Она нам прислала подлинные фотографии поэта Письма. из Карелии. Письма. И мы этим очень довольны. Туда я все-таки приду, а мы с тобой договорились, поедем вместе в мое село. Так, Людка? Обращается к своей девушке. Да. Началась Великая Отечественная война. За один присест сел и написал «Собачья собака смерть». Тӑван тӑвӑл пек тапранчӗ аслӑ халӑх, вӑл хаяррӑн ҫиллӗн ҫӗкленет. Ваклама тухатпӑр татӑк-татӑк ҫӗр ҫинчи чи ирсӗр ҫӗлене. Авалтан пырать йӑламӑр ҫакӑ, йытта йытӑ вилӗмӗ кӗтет. Это первый день за один присесть. На другой день в Шихазанской газете вышла эта газета, это стихотворение. Это стихотворение знают все наши ученики, все родственники и так далее. Из деревни Дальние Сормово призвали, призваны были 102 человека, из них две девушки. Вернулось 43 человека. Не вернулось и осталось на поле боя 59 воинов. Это мой папа и все другие знакомые. И это только что вы говорили с сыном Кольцова, который вот это рассказывал вам. Это сам Кольцов. Кольцов – это брат. Кольцов – брат Кольцова. Подарок Шебелдинской средней школы. На пластике. Стихотворение называется «Жди меня, кӗт мана». Он пишет это своей девушке Екатерине. Ну, Екатерина после войны, конечно, вышла замуж – зная, что его нет в живых и так далее. Его прах покоится в братской могиле, и мы переписываемся, и наш сын, мой сын старший, поддерживает с, там со своими волонтерами и так далее. Мы в связи с Карельской республикой в дружбе. Мы его не забудем, наше поколение чтит память этого воина. Будем, как говорится, поддерживать и дальше. Будут воспоминания многих еще живы племянники, племянницы. Анат Сурӑм ялне Канашри телевидени студийӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫулсерен килсе ҫӳрет. Нумай ҫул иртсен те кунта пурӑнакансен тараватлӑхӗпе, ырӑ кӑмӑлӗпе, аслӑ ҫулхи ҫынсене хисепленнипе кашнинчех киленетпӗр.